Hello, sound check. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Pakiabe tala pu king Santa Misa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da Rizardas and Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Anthony Chase Gozun, Katrina Camille Gozun, Villa Villa Rice and family, John Michael and Carmela Dizon and family, Mercy Lagman Songco and family, Richard and Nancy Lagman and family, Ato and Cristel Agustin, Pat Malonzo, Lina Toledano and family, Lizzie Viray and family, Marilu Pasion and family, Mila Bucad and family, Vangie Canlas and family, Minerva Miranda and family, Early Estandarte and family, Odi Carlos and family, Josie Dizon and family, Frederick Tantamco and family, Zumba Friends of Saint Jude, and Lectors and Commentators Guild. Para king mag-birthday Encarnacion Songco. Para king special intenciones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dairit, Socorro Garma and family, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Patricia Maxine Ocampo, Jerome and Patrice Mercado, Zarina and Patricia Foronda, Romel, Lori, and Rashid Medina, Rebecca Gomez, Yani, Dre, and Yesa Mercado, Alexin Ira Coralde, Corinne Adrienne Montes, Jason Balagtas and family, Reynaldo Tantamco and family, and Finding Good Every Day by Kido. Para king malagung kabaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remigio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Miljer and Antoinette Javier, Gilbert Pangan, Neil Tanhueco, Cesar de Jesus, Clarita Doruelo, Irene Autencio, Pauline Dayrit, Augusto and Fe Ocampo, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Anne Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Julian, pamilya nang Bert at Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, at pamilya nang Andrea David. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelina, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Federico, Oscar, Estrella, Doctor Kenneth Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Virgilio, Melencio, Rosette, Avelina, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Cesar, Mirna, Maria Clarissa, Ernesto, Anita, Anicia, Richard, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Rosette, Avelina, Luisito, Rosario, Pete, Sixta, Jose, Fe, Restituto, Nestor, Teresita, Valeriano, Milagros, Predesvinda, Iya, Mirna, Ernesto, Leticia, Rolando, Ernest, Roland, Joselito, Milagros, Nanette, Maria Remalin, Mario, Oscar, Juliana, Leovigildo, Segundo, Felicidad, Narciso, Fernando, Dolores, Nazareno, Hana, Jose, Teotimo, Teodora, Marta, Narino, Encarnacion, Abay, Baby, Helding, Paula, Leocadio, Ising, Herman, Irene, Jose, Kimberly, Irenea, Doroteo, Ernesto, Eustaquio, Dolores, Benedicto, Remedios, Ron, Rodolfo, Francisco, Rita, Pedro, Eustaquia, Abel, Domingo, Cosme, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mititipun tamu antimong metung a balayan Kristiana, ban pagmasusyan ing 31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kapatad, ala nang maigit pang lugud kesa ketang makasadyang midaun king bie na, alang-alang king aliwa. I Jesus ya ing sasabi kekatamu kaniti, a pepatunayan na king sarili nang bie at kamatayan. Titimid na king ing lugud king Dios at king parang tau, metung la mu at e la malyaring pikawan yan. Kaybat na ning misa, ing pung Archdiocese ning Naga king Camarines Sur at ing Archdiocese ning Lipa king Batangas, pasaup la kekatamu kareng kekatang cash donations, karen pung karelang sasakupan a mesalanta king mengalabasan pung pamamagyung Christine. Tune pin mas manyaman at magrasya ing sasaup. At pasalamat ta kaniting misa mu naman king pangakabyus tamu king mengalabasan a kalamidad. Nya pin sa tune pin ing Ebanghelyo, paganakan na kekatamu ing sukat tang luguran ning Apung Ginu, kambe ning pamipakit tamung lugud at masabal karing kapatad tamu. I Jesus ing mabie nang lugud ning Dios, apagkalub na kekatamu ing sarili na, alang kupas at apanaligan ing lugud na. Nya sukat mu naman itamu, idaun tamu mu naman ing agyu tang isaup karing kapatad tamu. Kareng dakal a pinandit, linugud tamu king Dios, dapot kelingwan tala ding parang tau. Antimu rin kareng pinandit a meging maganaka tamu king parang tau, dapot milalako ing espiritualidad tamu. Mawad tamung kapatawaran king Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala tamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a bukud ming Ginu, ipaintulut mung aluguran da ka ning balang metung kekami, kambe ning metung a pusung milalablab, metung a kaladuang masigasig, ning matenakan a pamisipan at alang kupas a sikanan, uling ika ing Dios at ika ing minunang linugud kekami. Ipaintulut mung akilala mi ya ing larawan mu karing kapatad mi, at aluguran mi la antimo nung makananu mong kaluguran. Bustan mung iti ya ing daun a ikatula mu, at munye ligaya keka, ngeni't manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Tumakut kayu king Ginung kekayung Dios, tuparan yu ring keyang kautusan karing sablang aldo ning bie yu, at ding keyang palatuntunan at kautusan a ituru ku kekayu king aldo iti. Antimurin ding anak yu, at ding maging anak da ring anak yu, ban kumaba ko bie. Inya makiramdam kayu, o memalen ning Israel, at mamintu. Kanita mipakayap kayu at mipala, kaniting labuad a mamagus king gatas at pulut panilan, antimo ing pengaku ning Ginung Dios karing makatua yu. Makiramdam kayu, o memalen ning Israel, ing Ginung kekatang Dios ya ing bukud Ginu, at luguran ye ing Ginung kekayung Dios king mabilug yung pusu, king mabilug yung kaladua, at king mabilug yung sikanan. E yu la kakalingwan ding deting kautusan na a sasabian ku ngeni kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu karing dalit. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu anti yang batung maragul a e maugun, anti yang kutang matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Dios, batu ya waring pagsantungan a maglualu kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang hari, papakitan na ne king manatiling lugud ing keyang pinili. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ding saserdote lalam ning matuang kasunduan, dakal lang misasalisi. Uling mengamate la at e ra asundu ing karelang tungkulan. Dapot i Jesus, mabie ya kapilan man, at e ya mialilan king keyang pangasaserdote. Uli nita, agyu nong ikabus, ngeni at kapilan man, ding sablang lalapit king Dios, king lugud kapamilatan na. Uling mabie ya kapilan man, ban mamilatan king arapan ning Dios para karela. I Jesus, uli nita, kailangan yang maging matas tamung saserdote a makayibie king kekatang kailangan. Banal ya, ala yang kasalanan nanuman. Makakalilwa ya karing taung makasalanan at mitataluktuk yang matas pa king banua. E re kalupa ring aliwang matas a saserdote. E na kailangan ing midaun yang sakripisyu king balang aldo. Muna, para king keyang sariling kasalanan, at kaybat, para karing kasalanan ding tau. Midaun yang metung mung sakripisyu, misan mu at para karing sablang kanitang idaun na ing keyang sarili. Ing batas nang Moises, tutuldu yang taung mayna, ban maging mangatas lang saserdote. Dapot, ing matas a saserdoteng pengaku ning Dios, kambe ning metung a sumpa, a dinatang makatauli king batas, ya kabud ing Anak a sakdal ganap manggaman king alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itangan pu, ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung karing eskriba, linapit ya kang Jesus at kitnan ne, "Sanu pu ing pekamaragul diling kautusan?" Mekibat ya i Jesus, "Iti ya ing pekamaragul diling kautusan: Makiramdam ka, O Israel, ing Ginung kekang Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ini ing kadua: Luguran me ing kalupa mung tau antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a maigit pa kareti." Ngana ning eskriba, "Tinud ka, Maestro, tutu pu ing sinabi mu. Metung ya mu ing Dios, at ala nang aliwa pa subali keya. At ing lulugud keya king mabilug a pusu, mabilug a pamisip, mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king kayang sarili, maigit ya ulaga kesa king sablang ain a durulukan, at aliwa pang miyayampang. Apansinan nang Jesus king iting lalaki, biasa yang makibat, inya sinabi na, "E ka marayu king pagarian na ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mengutang kang Jesus. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Maestro, sanu pu ing pekamaragul diling kautusan? Magrasyang abak pu kekayu ngan. Magrasyang abak pu, Among. Malaus kayu pu king kekatamung misa kaniting 31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Potang munta ka kareng malls karin king Amerika, dakal buy one, take one. At potang mag-sale karin, talagang tutu, mura. Keni king Pilipinas, pota kanung ating buy one, take one, mitatas bagya ing presyu. Ne? Pakisaklo de itang babiera, ne? Pero makanyan pa man, tatangkilikan tamu dening promo ngeni, buy one, take one. Nya pin buri tamu, ne, manyali, lalung-lalu na potang ating sale. Uling potang sinali kang metung a hamburger, halimbawa, atin yang pane makatuking french fries. O kaya sali kang pantalon, atin yang makalibring panyu o t-shirt. Sali kang appliance, halimbawa, TV, atin yang kayabeng Bluetooth speaker. Potang sali kang kotse, aku panalangin ku sana ing kayabe na driver, ne pu. Pero e pwede ita nya rehistru na kanu ing kayang libre. Kaya yari pa mu pu ing daun, a-realize ku ngaku, o ba't e re kaya i-buy one, take one ing kabawang ngaku, ne? O ba't alang tatangkilik, kamal na, ne? Bisa kayu pung makanta, na? Balwan yu pu, ining amanuan tamung promo ning buy one, take one, e ya mu palage ku, e ya mu kareng gamit, e ya mu kareng panyalwan. At e mu naman meusu king panaun tamu. Uling inya pang minunang panaun, panaun nang Jesus, atin nang makausung buy one, take one. Potang tutungkul ya i Jesus king batas, kalupa nung makananu tayang dimdam ing ebanghelyo, ing pakibat na antimo waring sasabian na, "A, yan, ing batas a yan, pane yang buy one, take one." Anya ating mengutang kang Jesus, "Maestro, sanu pu ing pekamaragul diling kautusan? Sanu ing pekaimportanting diling kautusan?" At ing pekibat nang Jesus, "Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan." Luguran me ing Dios. Pero e mu mapupupus karin, uling atin yang tambing pepatuki a amanu ing Apung Ginu. At ing kadua ngana iti, "Luguran me ing kekang parang tau kalupa ning kekang sarili." E ya mu managyu itang saluan me ing lugud king Apung Ginu. Nune dapat pane package deal ya. Nung kaluguran me ing Apung Ginu, dapat ipakit mu mu naman ing lugud mu king parang tau, kalupa nung makananu meng pakamalan ing sarili mu. Package deal yang pane ing batas ning lugud ning Dios. Anya pin, nung tukyan me ing mumunang batas, e magsilbing e me tuparan ing kaduang kautusan. Nya nganang sasabi mu namang Jesus, memupus king kayang pamagsalita, "Alang aliwang kautusan a maigit pa kareti." So, e ya mu kaniti, nune kareti, uling pane lang tambal, pane lang miyabe, e magsilbing pikawani. Ding aduang kautusan, kareting aduang kautusan, karin la kanu manalumpakan ding sablang batas a karelang sukat tuparan. Den pung Hudyo, asno pung karakal a batas a sukat tukyan, detang ausan dang Mosaic Law, ne? E la mu 10 utus, no? E la mu 20, e la mu 50, e la mu dinalan, ne? Asnong karakal a dapat i-memorize at tukyan a batas. Anya pin sinummarize no ning Apung Ginu king aduang tapuk a reti: lugud king Ginu, lugud king parang tau. Kekatamu pu, antimong talasalpantaya, masanting ya naman sigurung maglawe tang metung a larawan, ban pane tayang agaganaka iting turu ning Apung Ginung aiti kekatamu. At nanu kaya ing peka, ne, ustu at marapat a larawan? Palage ku, ya pin ing krus, yang simpling larawan ning kautusan ning lugud. Potang lawen me ing krus, adua yang gulis, ne, adua yang linya, itang pakatalakad, ampo itang pakakera, ne? And this speaks about our gospel for today. O ini ing pekasimple at pekamalino larawan ning lugud. Uling itang pakatalakad a gulis, ya pin ing lugud tamu, ing tau, luluguran ne ing Apung Ginu, ne? Gulis yang patas, patalakad. Pero e ya kumpletu ing krus potang ala yang pabakle. E ya kumpletu ing krus potang ika antimong tau, kabud ka mu sasamba, babie parangal king Apung Ginu, mangadi king Dios, pero ala kang pabakle. Ala kang lugud king parang tau. Ala kang masabal kareng kapara mu. Ala kang mayap a relasyun kareng kapatad mu. Nya pin ing krus, larawan ne ning lugud, e mu ing lugud ning tau king Apung Ginu, nune lugud mu naman ning tau king para nang tau. Nya oyan ing tandanan ye, ing larawan na ning lugud, ya pin ing krus, to invite us, reminding ourselves that we have that responsibility to love God and to love our neighbor. Ing kasalpantayanan, kapatad, pane yang package deal, ngaku ping sasabi. Pane yang buy one, take one. E pwedeng metung ing kekang pilinan at lakwan me itang metung, e kumpletu ing kasalpantayanan kanita. Bilang tau, minsan o maralas akakalingwan tamu, adua la pala reng responsibilidad tamu king Dios at king parang tau. Anya maralas makalungkut isipan, pero dakal kekatamu minsan maka-Dios la, pero e la makatau. Alimbawa, i Simang aldo-aldo ya ping sisimba, ya ita, kauli na bale, buisit ya, managkas ya pa, at alang patugut ing simangut na, ne? E yata makatud kanita. I Cora, kosyang ya. Ala yang patugut kukuskus kareng larawan da reng santo at santa. Mengabura no ata lupa ding kukuskusan na. Mengagasgas no bitis at tud ding malasantong kukuskusan na. Pero bitasa man, e mengomusta kareng pamilya na. Kuskusan ne man gulut ing asawa na, o reng anak na, pagmasabalan na la, kulang ya. E yata makaustu kanita. O i matuang Tending, balang mangadi ya, sisiklod ya king pamagrosaryu na. Ditak na mu king gabun, magpatirapa ya. Dapot, e biasang magpakumbaba karetang taung kayang akabangga. E yata bage kanita. O ya pung Gara naman, potang kayarap no reng pari at madre, asneng kaganaka, pero potang guardia, janitor, ila reng kayarap na, lulto ing pangamata pobre na. Matsura yata ing anti kanita. Kapatad, pane tamu sanang gaganakan, maging pante at balansi mu ing bie, nung pane adua ing kekatamung paglalawe king Ginu at king parang tau. Pasibayu, e pwedeng malakwan ing metung king metung. Nung banal ka king pisamban, dapat king bale mu o king dalan man, banal ka naman. Nung mayap ka relasyun king Ginu, dapat mayap ka naman ugnayan karing aliwang tau. Nung biasa kang magpakumbaba arapan ning Dios, balang magrosaryu o magnobenaryu, dapat magbiasa ka namang maging mapaglunus at maluka pangaras karing aliwang tau, karing kapatad mu. Kapatad, ngana ning amanung English, it takes two to tango. It takes two to tango. Mengari mong ing buri nang sabian, pangaras king kasalpantayanan, atin ka mung agawang mayap nung pane adua ing kekang pigagap. Pigagap me ing Ginu, pigagap me ing kaparang tau. Nya, masanting mu naman ing midaun tang kapasalamatan kaniting misa, ngaku pin nandin uling bista man memagyu, dakal tamung kalamidad a lebasan keti king probinsya, pero at least we survive at makanyan mu ing milyari kekatamu, ne? E kalupa kareng kapatad tamu karin pin king Bicol, king Batangas, talagang migdusa la. Nya siguru ing ebanghelyu a iti masanting ya mu namang paganaka kekatamu. Ban i-practice tamu, biayan tamu ing tune lugud tamu king Ginu. Makananu? King pamanantabe tamu kareng kapatad tamung mangailangan. Kapatad, nung pansinan yu, potang buy one, take one kareng malls, talagang makisiksikan tamu, ne? Pero ing kutang, makanyan mu naman kaya ing kekatang kapagnasan, makanyan mu naman kaya ing kekatang kagiwan, makisiksikan tamu mu naman kayang gawang mayap at bage makapagbanal para king Dios at king parang tau. Kaniti pung misa nga iti, oyni ing kekatang pigunaman, mananu na sanang mitulak tamu king kaganapan ning kasalpantayanan, kambe ning tune panalangin king Ibpa, Anak at Espiritu Santo, antimurin kambe ning pamanyaup tamu't pamanantabe king parang tau. Amen. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, aduan tamu king Ginung Dios, para kekatamu at para king balang metung, ing sikanan lub panlugud. Ngatang manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ginu, dinan mu keng sikanan lub lugud karing para ming tau, antimo king sarili mi, ban maging mabie kabusal mi, inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub, pabustan ding para ming taung magsalita, antimurin ikami, ban maging mabie kabusal mi, inya ming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub magobra, para king ikatimawa ring kapara ming tau, at antimurin para kekami, ban maging mabie kabusal mi, inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub munye pamangan karing para ming taung danupan, at manalig kekami, ban maging mabie kabusal mi, inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub miyatad pamikasundu karing para ming tau, at antimurin karing kekeng sarili, ban kang maging mabie busal mi, inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pamisa at iyuli na la kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, ikami ing kekang balayan, mirarake king metung a kasalpantayanan at metung a kapanenayan. Daptan mung mirarake-rake kami king metung a lugud, a nung nuka ing Ibpa ding sabla, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikiligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, aduan mi ya sana ing metung a dalise sakripisyu, para king kapatawaran da ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning metung ketawan, sindu mu pa murin ing kekang pamaglugud. Ika ing minie kaganapan king kekaming kakulangan. Ika naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak e na aliwa kekami, bista man e miakalupa king pamikasala mi. Birian mu iti, ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud, kalupa ning makapasubali mung lugud keya, maygit king sabla. King kayang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning kekang pamaglingap a kekaming binating inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Katasan, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning metung a yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. O Ibpa, pag-amu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Atatandanan mi pa, kanitang bengi a mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pesalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa i Kristo, ing kawakasan ning panaun. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa i Kristo, ing kawakasan ning panaun. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi keka iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pag-amu-amu mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawen meng midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang Jose, ing kayang esposo, kayantabe da ring apostol at ding maligayang martires, kambe nang San Judas Tadeo at San Fernando, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan na lang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na ing kekaming kura paroko, i Among Pete, ing mabilug mung balayan a inatbus mung kekang anak. O Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meanguna bie at ding sablang keka mematula at memun na keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Manalangin tamu, kawangis nang Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ibpa, ing Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. By the blood of the Lamb, Jesus Christ, may eternal. To those who receive the Lord Jesus with faith and love and mercy, I eat your body and drink your blood. It bring me not condemnation, but health of mind and body. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus ing Kordero ning Dios. Ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ulitan ku pu, atin tamu pung special second collection kaniting misa, ing pung Archdiocese ning Naga at Archdiocese ning Lipa, manyad lang cash donations kareta pung mituran ketang maragul a albug, dala na ning dinalan a bagyung i Christine. I would like to take also this opportunity kareng pung ordination banns publication. Anam la pung seminaristang mag-deacon on December 12, Thursday, 9 a.m. king chapel na ning Mother of Good Counsel Seminary, i Kenneth Basilio ning Parish of Christ the King, Christ the Prince of Peace, Mawake, Mabalacat, Harold Garcia, Señor Salvador, Salapungan, Candaba, John Lu Alan Nucum, Santo Rosario, Pao, Santo Tomas, Clark Luis Quiboloy, San Agustin Parish, Poblacion Lubao, Christian Kurt Taliorin, Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion Floridablanca, at i John Henry Yutuk ning San Agustin Parish, Poblacion Lubao. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia, manatili sana ing magligtas mung obra, busal mi kapamilatan ning upaya ning kekang lugud, at iatad na kekami ing tulang pengaku mu, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, manyawad pu keng bendisyun ning Dios. E ta sa kakalingwan king i Kristo, makitagmu ya at makitambayan kekatamu, king dalan ning bie, at king lupa ning parang tau. Mananu na sanang ing Dios katmuan na katamu king kayang lugud, at bendisyunan na katamu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa meyari ne, ume kayu king kapayapan nang Kristo, ban lugud king Ginu at king parang tau. Salamat king Dios.